Hola, minutitos. buenos días. Buenos días, señora. ¿Cómo está, señora Nel? No estoy, ¿Por qué? no puedo dar ya entrevistas. Tengo un contrato con Televisa y no entrevistas a nadie. No, pero esta es muy independiente. ¿A dónde viaja, señora? Que no, mi vida, no puedo. Perdónenme, por favor. Vámonos O sea, tiene hoy. exclusividad, señora. Sí, perdónenme, Pero por yo sé favor. que aunque tengas exclusividad Vámonos, puedes por hablar. favor. O sea, puedes platicar cosas que no tengan que ver con... ¿El contrato es con el programa Hoy con Magda? ¿Con quién es el contrato? Vámonos. Señora, pero Ay. ¿cómo está usted después? Sabemos de todo lo que ha pasado con don José José, que nos puede a lo mejor compartir. Ay, muchachos, no. Nada. Pero nosotros Señora, siempre le hemos sobre las apoyado. recientes declaraciones de Vámonos. Reynoso, señora, en donde dice que Jimmy tiene varias motocicletas, inclusive tiene varios aparatos de músicos muy caros que ni siquiera los músicos profesionales. Vámonos, mi amor, rápido. Quítense. Señora, pero nosotros siempre le hemos apoyado. Quítense, ¿Cree que nos amor, merecemos ese quítense. trato? Le hemos apoyado a usted, a su carrera, a todo A lo sus que... hijos, señora. En cada entrevista siempre, pues no hemos hablado mal de usted. Algo que nos pueda compartir del proceso legal, señora, que ya se emprendió en contra de Sarita. No va a decir ni una sola palabra, doña Nel. Y cuando se le termina el contrato, porque todo tiene un principio y un fin. Señora, también Jorge Reynoso señalaba a Monique como la principal desfalcadora de José José. ¿Qué opinión le amerita? Señora, su hijo comentó para una revista que al parecer Sarita y su esposo habían gastado dinero en cirugías. ¿Qué hay de cierto en eso? Que se operó los glúteos Jimmy, Sarita se operó la nariz. ¿Por qué se ríe, doña Nel? ¿Sí es cierto? Bueno, Gracias, Rani. Gracias. hola Ela. Mi niña, buenas tardes. Buenos días. ¿Me regalas una entrevista? Sí, ¿para qué es? Son para mis portales. Yo te Ajá. puedo etiquetar. Bueno, Y sí, también sí. colaboro para el portal de Mara. Va. Entonces, ¿me lo detienes? Aunque lo veas así medio feíto, ojalá bien. No, está bonito. Bien, ¿cómo estás? Sabemos que eres muy chambeadora. ¿A dónde te nos vas? Me voy al Festival de Cine de Los Cabos y pues estoy muy emocionada, pues apoyando este tipo de festivales que se muestran películas internacionales, como lo es Irishman, entonces contenta, emocionada. ¿Hay algo de tu trabajo que se vaya a presentar o eres invitada? No, solamente soy invitada. Oye, y se cierra pues ya casi un año. ¿Cómo ha sido ese balance de este 2019? ¿Cómo te fue este año? Muy